So here what I was saying, this is already completed. अब हम ये कर चुके हैं. अब थर्ड केस में देखिए what we are having. If the target body is at rest, तो रेस्ट पे ही है, u2 is 0. But here what I am considering here is third one is m1 is much greater than m2. मीन्स टारगेट बॉडी से मूविंग बॉडी बहुत ज्यादा बढ़कर है बेटा. तो टारगेट बॉडी से मूविंग बॉडी बढ़कर है, दैट मीन्स आई कैन से m1 इज मच ग्रेटर देन m2 भी बोल सकते हैं अपन, या नहीं तो इसको हम सेम वे में वी कैन से दैट m2 इज मच लेस देन m1. m1 is much greater than m2 or m2 is much less than m1. Much less, it's negligible. Much less means it is negligible. So what we are going to do here is m2 को हम 0 लेंगे बेटा. इस सिचुएशन में m2 we take it as 0. m2 we take it as 0. ठीक है. So let us go with this. See what we are getting. What is m1? m1 is m1 only minus m2 0 by m1 plus 0 into u1. This part will become 0 because the target body is at rest. So this is m1 by m1 into u1. This two get cancelled. So we are getting as u1. So v1 is equal to u1. v1 is equal to what? u1. Now next we go for second v2. देखिए students, v2, this part is 0 because u2 is 0. Now here I can say 2m1 u1 by m1 as it is, but m2 is 0. So from this what we are getting, just देखिए 2m1 u1 by m1. So m1 cancel हो गया. So 2u1 is the answer. तो क्या मतलब हुआ बेटा, यहाँ पे देख लीजिए आप. What is this? The m1 is much more than this. Then what happens, velocity of the first body, that is final velocity of the first body, is equal to the initial velocity of the first body itself. That means there is no change in the velocity. But the second body which was at rest, the final velocity of the second body will be equal to the initial velocity, twice the initial velocity of the first body. इसको थोड़ा सा हम example में समझेंगे. Suppose a huge body is there. This is a huge one. Try to understand beta. ये huge है. Very large body. Suppose this is moving with what I can say. इसको understand करने के लिए I'm giving an example. Suppose this is moving with 2 meters per second. First body is a huge body which is moving with 2 meters per second. But the second body is almost equal to 0. It's negligible. So therefore I take the second body is this one like this. इस तरह से. यहाँ पे ले रहा हूँ बेटा. Second body, you can see the second one. I think this is visible for you. So this is at rest. इसकी velocity कितनी है बेटा? u1 that is u2, not u1. u2 is equal to 0. That is the initial velocity of the second body is 0. Now when this ball goes and hit this one smaller one, what happens after collision? This is before collision. After collision, what is happening? Let us see. This is the large one, and here the smaller one again. This body, what do you say? Is there any change in this body? No. The initial velocity of the first body is equal to the final velocity of the first body. मतलब first body की velocity में कोई change नहीं है बेटा. That means it is going to move with the same velocity 2 meters per second only. But what do you say about the second one? Second body को देखिए आप. Second one, final velocity of the second body is equal to twice the initial velocity of the first body. So initial velocity of the first body is 2. So वो जो ball है, जो small marble है, वो कितनी velocity से move होगा बेटा? Twice the initial velocity. That is 2 into 2, that 4 meters per second की speed से move होगा. 4 meter, उसकी velocity क्या हो जाएंगे? Double हो जाएंगी. The one which was at rest, now its velocity will become double. I hope it is clear. Copy कर लीजिए fast.
If you want to write here, one thing you can write, this is after collision. Now come to the doubts. लिखिए बेटा, first question. First question. An object falling, this I think we have done in the class, but still you people have sent this as a doubt. क्लास वर्क करना बेटा, क्लास वर्क नहीं करते आप लोग, क्लास वर्क में है थे कोई प्रॉब्लम्स, दिस वी हैव डन, करिए. An object falling through a fluid is observed to have acceleration, is observed to have acceleration given by, is observed to have acceleration given by a is equal to g minus, a is equal to g minus a is equals to g minus b into v, where g is the gravitational acceleration, where g is the gravitational acceleration where g is the gravitational acceleration and b is constant, and b is constant. After a long time of release, after a long time of release, after a long time of release, it is observed to fall with constant speed.
it is observed to fall with constant speed. Constant speed. The value of the constant speed is, the value of the constant speed is, I repeat the question, an object falling through a fluid is observed to have an acceleration given by A is equal to G minus B into V, where G is the gravitational acceleration, B is constant. After a long time of release, it is observed to fall with constant speed. The value of constant speed is, here you have to calculate the value of the constant speed. The question is very simple, but it's lengthy. The question is lengthy, but it's very simple. The object is falling with the constant speed. यहाँ से start करेंगे. Since the object is moving with constant speed, since the object is moving with constant speed, its acceleration will be zero. So whenever the speed or the velocity is same, that the body is moving with the constant speed or the body is moving with the constant velocity, the acceleration of the body is zero. So acceleration zero. So but what is acceleration? G minus B into V. So G is equal to, I take this side, B into V. So B into V is equals to G. So V is equals to G by B. Phone number, last three digits of the phone number, 429. 429. Are you present, beta? 429. ठीक है, चलिए. Okay. Next, we go for another student's doubt. That is, again, I'll come back to you. 429. फिर पहले एक दूसरे स्टूडेंट का डाउट लेंगे बेटा. तो यहाँ पे देखिए 400. Are you present? 400. Last three digits of the phone number 400. Last three digits 400. See, we are not playing games here, right? आप लोग भिजाएंगे डाउट्स, उसके बाद प्रेजेंट नहीं रहे तो बेटा कैसा होगा बताइए. You have to be present. Yesterday also I said.
Just a minute, students. एक 2 मिनट जरा रुकिए बेटा. I'll call this student.
नाउ स्टूडेंट्स दैट स्टूडेंट इज नॉट अवेलेबल, तो हम दूसरे उस पे जाएंगे बेटा। यहाँ पे देखिए स्टिल one topic was there under motion in a straight line. Motion in a straight line. So after the completion of motion in a straight line, Asif sir was taking your classes. So one topic was left out, I said. So वही topic को मैं complete कर रहा हूँ बेटा. Small topic is there, not the big one, because the question also asked from the same topic. डाउट जो नेक्स्ट डाउट है उसी को हम पहले हम टॉपिक पढ़ेंगे, देन वी गो फॉर द डाउट, ठीक है। तो साइड हेडिंग बनाइए बेटा, रिलेटिव वेलोसिटी। रिलेटिव वेलोसिटी, relative velocity. What is this relative velocity? पहले हम समझेंगे, then we go for the concept, ठीक है। So बेटा relative velocity, suppose one object is there, A, it is moving with some velocity VA, with some velocity VA. Another object is there, it is also moving, it is also in motion. Suppose its velocity is VB. One object A is moving with the velocity VA, other object B is moving with the velocity VB. Are you getting? So why we want to calculate the relative velocity of A with respect to B? अगर मेरे को निकालना है A with respect to B, this relative velocity देखिए, it's a very important concept. I can say important in the sense whenever the two objects are in motion. अब तक हम so far whatever we have seen, one object is in motion. अगर एक से बढ़कर दो हो गया बेटा, दो ऑब्जेक्ट्स अगर हो गए कि when दो ऑब्जेक्ट्स आर इन मोशन, whether they are moving in the same direction or they are moving in the opposite direction, so you have to take care about the relative velocity of the two objects. So relative velocity of A with respect to B, how to see? Relative velocity of A with respect to B, WRTO means with respect to beta, with respect to B, we denote it by VAB is equal to VAB. We can write this as VA minus VB. अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे बेटा, अगर आप, तो अगर आप वेक्टर फॉर्म में लिखते हैं, जस्ट यू हैव टू पुट वन बार्स ऑन दिस. So relative velocity of A with respect to B is equal to velocity of A minus velocity of B करेंगे. Just in the same way, if I want to calculate what is the relative velocity of B with respect to A, B की velocity होना है with respect to A, that means observed by A अगर होना है, तो यहाँ पे कैसा करेंगे देखिए, relative velocity of B with respect to A. So we can write VBA is equal to, vector form में लिखेंगे, then this will be what? VB minus VA. So this is the just we have to take care about the relative velocity. But अगर आप गौर से देखेंगे बेटा figure, the figure which I have drawn, in this figure the two objects are moving in the same direction, then this is the situation. So when they are moving in the opposite direction, no, अगर दोनों अगर opposite direction में move होते हैं, so जैसा कि for example I'm giving one more example for this. Example 1, suppose this is A, object A, it is moving with velocity VA. Next object B is there, object B इधर लेंगे इसको हम, we take here object B we are taking, and this object B is moving with the velocity VB in the opposite direction to that of this one. So opposite direction होने से बेटा ये direction अगर मैं positive लेता हूं, that means this will be plus VA, this direction will be minus VB. Both are opposite. So therefore if you are very much concerned about the directions, because velocity is a vector, vector मतलब क्या है, 100% you have to take care about the directions also. So if I take this as positive direction, this will be negative, minus VB. So here if I want to calculate relative velocity of A with respect to B, so here it is VA minus VB लेंगे हम, but minus VB is already minus VB, so therefore we are taking minus VB, minus of minus, so this will become VA plus VB. तो थोड़ा सा ध्यान रखना है बेटा, when the objects are moving in the same direction, then the relative velocity of A with respect मतलब as observed by B, relative velocity of A as observed by B, that is relative velocity of A with respect to B.
ठीक है, तो रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी इट इज वी ए माइनस वी बी, देन वी आर हैविंग रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ बी विथ रिस्पेक्ट टू ए, वी कैन राइट वी बी माइनस वी ए। थोड़ा सा कॉपी कर लीजिए, देन आई विल गिव यू द क्वेश्चंस ऑन दिस। आप कहीं पे भी लिख सकते हैं बेटा, इस स्मॉल कॉन्सेप्ट यू कैन टेक इन द डॉट क्लैरिफिकेशन, या हमारे रेगुलर नोट्स में लिखना है तो आपकी मर्जी। बट सी, आप कौन सी बुक में लिख रहे हैं ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आप कितना इंपॉर्टेंस दे रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है बेटा। चलिए, one question on this, then I'll come back to the question of what you call dot clarification पे आ जाएंगे, because that question is based on this concept only. So small question beta, write down, two trains are moving on parallel tracks. Two trains are moving on parallel tracks. Two trains are moving on parallel tracks, one towards north with the velocity, one towards north with the velocity 2 meters per second, 2 meters per second, and other towards south, another towards south with 5 meters per second, with 5 meter per second. With 5 meters per second. Find the relative velocity of first train with respect to the second train. Find the relative velocity of the first train with respect to the second train. With respect to the second train. बेटा यहाँ पे आप, I will come back to the question once again, but एक चीज यहाँ पे we have to be careful since they are in the vector form, right? ये vector form में है। अगर मैं इसी को अगर पैरेललोग्राम लॉ अप्लाई करता हूं, थोड़ा सा और मैं थोड़ा एडवांस लेवल पे बताना चाह रहा हूं बेटा, दिस इज द वेक्टर फॉर्म, राइट? डायरेक्टली वी कैन गो विद दिस। अगर थोड़ा एंगल्स बनते हैं व्हेन द टू बॉडीज आर मूविंग नॉट एग्जैक्टली इन द सेम डायरेक्शन, नॉट एग्जैक्टली ऑपोजिट डायरेक्शन, कुछ एंगल बनाते हुए आगे बढ़ रहे हैं, देन वी कैन टेक दिस parallelogram law of vectors, that is VA square plus VB square minus 2VA VB cos theta. This you have already seen. It is something like under root of P square plus Q square plus 2PQ cos theta. But here it is minus, no, that is why I am taking here it is minus 2 VA VB cos theta. ठीक है, थोड़ा सा ये ऐड करिए बेटा, in your notes only you add, then again we will come back to the question. हमारे क्वेश्चन पर हम आएंगे फिर। First you add this one. So first train is moving towards north. You know this is north. And the second train is moving towards south. इस तरह से साउथ की तरफ जा रहा है। ये साउथ नीचे होता है बेटा, नॉर्थ ऊपर हो, ठीक है?
सो अगर आप देखेंगे बेटा, दिस फर्स्ट ट्रेन दैट इज V1 इज मूविंग विथ हाउ मच स्पीड, हाउ मच वेलोसिटी, दिस इज V1, 2 meters per second, 2 meters per second. V2, V2 is equals to, it is moving, the second train is moving towards south, but with how much velocity? That is 5 meters per second, 5 meters per second. But when you take this upward as positive, no beta, तो downward तो आपको negative ही लेना पड़ेगा, -5 meters per second लेना पड़ेगा आपको, ठीक है? तो I have to calculate the relative velocity of the first train with respect to the second train. देखिए यहाँ पे आई एम राइटिंग relative velocity of first train with respect to second train. अभी हम देखें A with respect to B, तो first with respect to the second, that is equal to V1 minus V2. So V1 is 2 minus of V2 is how much? -5. That gives us 7 meters per second. बेटे अगर इसका VBA निकालना है तो VB माइनस VA करिए, VB माइनस VA, तो आंसर आपको माइनस में आएगा आंसर, ठीक है? 633, लास्ट 3 डिजिट 633। तो आप VBA निकालना है तो VB माइनस VA निकालिए बेटा, तो माइनस VB आएगा, माइनस V आएगा आपको, ठीक है? ओके now come to the question. Doubts from your module. A bird is tossing, a bird is tossing a bird is tossing, in bracket TOSSING, tossing beta. What is this tossing? Bracket में लिखिए, flying to and fro, flying to and fro between two cars, between two cars moving towards each other, between two cars moving towards each other on a straight road, moving towards each other on a straight road, on a straight road, full stop. One car has a speed of, one car has a speed of 27 kilometers per hour. One car has a speed of 27 kilometers per hour, while the other has the speed of, while the other has the speed of, has the speed of 18 kilometers per hour, 18 kilometers per hour, per hour, full stop. The bird starts moving, the bird starts moving from first car, the bird starts moving from the first car towards the other,
from the first car towards the other and is moving with the speed and is moving with the speed 36 kilometer per hour. (36 kilometer per hour). When the two cars are separated by 36 kilometer, when the two cars are separated by 36 kilometer, the total distance covered by the bird is the total distance covered by the bird is the total distance covered by the bird is. देखिए students, this is very good question actually. See its importance. Before starting this question, I have recalled the complete topic what we had to see, that relative velocity पूरा पढ़ाया. उस पे example देके फिर इसमें आ रहा हूँ. You can see the importance. This is very important model, students. So this is V1, this is V2. That is the two cars are there. They are moving towards each other. What do you mean by moving towards each other? क्या मतलब बेटा moving towards each other? Whether they are moving in the same direction or the opposite direction. So moving towards each other means opposite direction. They are not saying that they are moving in the opposite direction. They have used another words, moving towards each other. So from the wording, you have to understand whether they are moving in the same direction or the opposite direction. So here they are moving towards each other means it's understood they are moving in the opposite direction. So what I do here is I take the relative velocity of the first with respect to the second when they are moving towards each other, right? Is tarah se. So I have to take it as V1 plus V2. You can see that. So what is V1? 27 plus 18. That gives us 45 kilometers per hour. चलिए हम relative velocity तो निकाल लिए. Okay, well and good. But relative velocity is not asked. That is a part of this solution. लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या है थोड़ा सा हम अंडरस्टैंड करेंगे बेटा. यहाँ पे देखिए one car is there. Try to understand the question. फिर मैं बाद में पूरा कराऊंगा. अच्छे से देखिए बेटा. This is one car A, first car. This is another car. And they both are separated by how much distance? कितना distance है दोनों के बीच में? 36 किलोमीटर है. 36 kilometer is the distance between the two cars. Now one bird is there. This bird is starting from the, both are in motion. दोनों move हो रहे हैं. तो one bird is there. ये एक bird है बेटा. ये bird कितनी स्पीड से मूव हो रहा है? 36. Just a minute, students. Now दोनों में क्या है देखिए बेटा. वहां we are having, that is in between this we are having one bird. एक bird है यहाँ पर, और ये जो bird है ना बेटा, ये this bird, whichever the bird is there, this is moving with how much speed? 36 kilometers per hour की स्पीड से मूव हो रहा है. 36 kilometer per hour. तो ये क्या हो रहा है? This bird is moving towards the second car. इस तरह से मूव हुआ, यहाँ तक आ गया. And again it is tossing. Tossing का मतलब क्या? What do you mean by this tossing? Tossing means to and fro move हो रहा है, right? So this bird, when it reaches the car B, again it is moving towards car A, tossing to and fro. तो बेटा अब ये बर्ड यहाँ तक इस तरह से आगे बढ़ा. लेकिन will you expect that the car will be at this same point? No, क्योंकि car is moving. तो ये कार जो है ना बेटा यहाँ पे आ गया. So यहाँ पे बर्ड रीच करा. फिर उसके बाद अगेन इट हैज मूव टुवर्ड दिस कार. ये कार के पास चले गया अब ये. And now this is the first situation, this is the second situation. Now the bird is moving towards this one, but by the time it reaches this one, it is also in motion. So therefore this cannot be at this position. तो ये आगे बढ़ गया बेटा, यहाँ तक आ गया. तो कार इसको टच करके, again this bird is touching this car and again it is moving towards this side. But by the time it reaches this car will not be at this position. तो ये थोड़ा कार सामने आ गया. तो कार यहाँ
वे तो बर्ड यहां तक जाके अगेन इट इज मूविंग टुवर्ड्स दिस साइड. So in this way, can you have you understood what this question is? तो यहाँ पे देखिए बेटा, यहाँ पे देखिए bird has traveled this much distance. In the second situation, bird has traveled this much distance. In the third situation, bird has traveled this much distance. Fourth situation, bird has traveled this much distance. Fifth situation, bird has traveled this much distance. तो ये bird to and fro होते when the cars they meet each other, the bird will be here only. So how much is the total distance traveled by the by the bird? How much is the total distance traveled by the bird? We have to calculate. समझ में आ गया? जो bird इधर इधर ऐसे जा रहा है ना बेटा, थोड़ा थोड़ा distance कम होते जा रहा नहीं. So we need to calculate what is the total distance traveled by the bird. अब आइए question पर. So because the cars both are moving in the opposite direction, I have taken relative velocity is this much बेटा. चलिए आइए, कितना टाइम लगेगा बेटा to move to meet this both the cars? कितना टाइम लगेगा? Time to meet both cars. कितना टाइम? टाइम you know, velocity is equal to displacement by time. So time is equal to displacement by velocity. Velocity of first with respect to second. This is velocity of first with respect to second. So displacement कितना है बेटा? What is the displacement here? 36. दोनों के बीच की दूरी. और relative velocity is how much? 45. This is 45. So 9 4s are 9 5s are. So this is 0.8. 0.8 hours. Why hours? Because this is in hours. So therefore 0.8 hour लगेगा to meet these two cars. इतना टाइम लगेगा. और इतने टाइम तक बर्ड मूव होते ही जाना है. बर्ड मूव होते ही जाना है. Are you getting? The two cars are meeting. And to meet these two cars from a distance of 36 kilometers, they are meeting at one point and they are taking time how much? 0.8 hours. So till this time 0.8 hours, the bird has to move in between the two cars. दोनों कार्स के बीच में इतने टाइम तक मूव होते ही जाना है. तो उसका डिस्टेंस कितना ट्रैवल होगा? तो अब आइए बेटा, यहां पे लास्ट पार्ट ऑफ द क्वेश्चन, डिस्टेंस ट्रैवल्ड बाय बर्ड. अगर हम देखते हैं तो डिस्टेंस इज इक्वल्स टू वेलोसिटी इनटू टाइम. यू नो, velocity is equal to distance by time, so distance is equals to velocity into time. लेकिन ये velocity कौन सी? Because the bird is moving, right? So bird की velocity लेंगे. We take the velocity of the bird. How much it is? 36. This is 36 into how much time the car. देखिए ये तो cars का time है, लेकिन उतने time तक bird भी तो move होना है. So this is the time for the cars to meet, as well as this is the time for the bird to move from one place to another place. तो यहां पे देखिए 36 into 0.8 करेंगे बेटा, तो आंसर आपको 28.8 किलोमीटर आएगा. The one who sent the doubt, please reply. The first one again, it is based on the relative velocity only beta. I understand. The first one again, it is based on the relative velocity, and the solution part is also given. एक बार try करिए, नहीं आया then again you can resend that. I will take care. ठीक है? Because पहले आपको you don't have the concept of relative velocity, नहीं मालूम था. Now you got the concept of relative velocity. We have done the problems also. Now you try it. अगर नहीं आ रहा है तो ये solution part is available for you. Still after seeing that also you are not getting, फिर से आप भी जा सकते हैं. Not the issue. चलिए बेटा, अब next what I am doing is, yesterday one topic one question was sent. अब हम कल के क्वेश्चन पे आज मैं जो उसको आज का मैटर करा था मैं, तो बेटा याद है आपको, one question was sent by one student and I said that is a complete topic and it is a part of that. तो उसी को हम सॉल्व कर रहे हैं. अच्छे से देखिए. अब before going to that, I want everyone to read
one concept what I have given you in the yesterday's class, volume rate flow. पढ़िए बेटा उसको, volume rate flow, then I will start. वॉल्यूम रेट फ्लो। चलिए थोड़ा सा मैं और एक बार बता देता हूं, बिकॉज द कंप्लीट कॉन्सेप्ट इज डिपेंडिंग ऑन दिस ओनली, वॉल्यूम रेट फ्लो। आइए बेटा, वॉल्यूम रेट फ्लो फिर से अगर आप लिखना है फिर से लिखिए, बिकॉज दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। वॉल्यूम रेट फ्लो, देखिए बेटे, व्हाट इज दिस वॉल्यूम रेट फ्लो? Volume rate flow means the amount of volume or amount of the liquid flowing in unit time. The amount of fluid flowing in unit time. Why I am using the word fluid? Fluid means liquid as well as gas. दोनों के लिए हम यूज करते हैं बेटा ये. So therefore, what I do here is volume rate flow means we can say volume by time. Volume rate flow, that is equal to this volume. What is this volume? Volume can say, we can say that suppose a pipe is there. एक pipe है बेटा, यहाँ पे एक pipe है जिसकी length L है, and what you call this is the area of cross section is A. So volume I can write area into length by time. So what is this length? हम बोल रहे हैं we are calling it as the length of the pipe, but for the fluid, for the liquid, it is the distance traveled, or I can say it is the displacement traveled by that fluid. So displacement by time is nothing but the velocity. So therefore this is volume rate flow. बेटा थोड़ा हम वॉल्यूम को v बड़ा लेंगे, कैपिटल ले लेंगे, ठीक है? तो यहाँ पे देखिए, this is area as it is, this distance by time, this is velocity v. तो volume rate flow we can write it as AV, or sometimes na beta don't get confused, we can write dV by dt is also volume rate flow, that is also equal to AV. Always dV by t नहीं, dV by dt is also the same thing, right? So dV by dt भी अगर हम लेंगे तो that is also the volume rate flow. Our volume rate flow का फॉर्मूला होता है A into V, that is area of cross section into velocity. For velocity you take it as small v लीजिए for velocity, and for volume take it as capital V. I hope you have understood this. अब आइए बेटा, मैं यहाँ पे क्वेश्चन एक सॉल्व कर रहा हूँ. The question in the sense कि भाई I said you all the points are there, that is the question is one of the point from that, ठीक है? So हम one by one we are going to discuss. Now pay attention. First one, force to hold a pipe. देखिए यहाँ पे what is this force to hold the pipe? एक pipe है बेटा, one pipe is there, and in that pipe the water is flowing through that pipe. तो अगर हमारे को उस पाइप को, पानी को अगर वाटरिंग करना है, देन यू हैव टू होल्ड दैट पाइप, राइट? उस पाइप को होल्ड करना है, होल्ड करेंगे देन द वाटर विल बी कमिंग आउट एंड इट विल बी रीचिंग द डिजायर्ड डेस्टिनेशन. सो टू होल्ड द पाइप, आप बोलेंगे सर वो होल्ड करने के लिए क्या फोर्स लग रहा, खाली उठा के ठहरे ना अपन? हाँ, इतना फोर्स लग रहा जो हमारे नॉलेज में नहीं है, हम उसको एक्सपीरियंस नहीं कर सक रहे हैं, बट फोर्स इज रिक्वायर्ड. इसको अंडरस्टैंड करने के लिए बेटे मैं बताता हूं कि भाई फोर्स लग रहा या नहीं लग रहा. पाइप को ठहराने के लिए, पाइप को एक स्टेबल पोजीशन में रखने के लिए वी रिक्वायर फोर्स टू होल्ड द पाइप, बट दैट इज नॉट दैट मच फोर्स सो दैट वी एक्सपीरियंस समथिंग, राइट? लेकिन फोर्स रिक्वायर्ड होता है. अब इसको एग्जांपल देता हूं. यही पाइप को आप जमीन पर डाल दीजिए, ये पाइप को जमीन पे डालिए, तो ये पाइप जो है ना एक जगह पे नहीं रहेगा बेटा, ऐसा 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 शुरू हो जाता. इट विल मूव लाइक ए स्नेक, राइट? तो उसको होल्ड कर, मतलब दैट इज नॉट इन द इक्विलिब्रियम पोजीशन, राइट? तो उसको होल्ड करने के लिए आप समझ में आई बात, अगर हम जमीन पे डालते हैं पाइप तो इट विल बी मूविंग इन द अपोजिट डायरेक्शन, इस तरह से पीछे चले जाएगा पाइप. द रीजन इज वी नीड टू होल्ड इट विद सम फोर्स. तो वो फोर्स कितना हो रहा है, सो दैट the pipe will be in the equilibrium position that we are calculating. Try to understand. आइए, force to hold a pipe. तो ये pipe कौन सा pipe? Suppose I take this is a pipe and the area of cross section of this pipe is A,
and the liquid is flowing. यहाँ पे liquid कितनी velocity से flow हो रहा है बेटा? Liquid is flowing with the velocity v, and the density of the liquid, the density of the water is, I am considering it as rho. Are you getting? Density of the water, इसमें जो water flow हो रहा है ना बेटा, density कितना है? rho है. और कितनी velocity से move हो रहा है? It is moving with the velocity v. आप कंफ्यूज होंगे तो इस वास्ते मैं यहाँ पे लिखता हूँ रो, और इसी को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डेंसिटी. You will understand this completely. Density of water, density of the liquid which is flowing through this pipe is rho. तो हम कैलकुलेट करना है हमारे को force to hold that pipe. अब इसको हम ये भी एग्जांपल भी ले सकते हैं कि भाई लाइक यू नो व्हेन द गन fires the bullet moves forward and gun moves backward, पीछे हटती नहीं, तो गन को भी होल्ड करने के लिए कुछ फोर्स लग रहा. सो इन द सेम वे पाइप में से तो पानी निकल रहा ना बेटा, इट इज समथिंग लाइक द बुलेट इज कमिंग फ्रॉम द गन. सो यहाँ पे पाइप में से पानी निकल रहा है, तो देयरफॉर वी हैव टू होल्ड इट. तो उसको होल्ड करने के लिए कितना फोर्स लग रहा है, दैट वी आर कैलकुलेटिंग. सो फोर्स के लिए फॉर्मूला आई हैव ऑलरेडी गिवन. ये फॉर्मूला हम पहले कर चुके हैं बेटा न्यूटन सेकेंड लॉ में. v इंटू डी एम बाई डी टी फॉर वेरिएबल मास के लिए हम बता चुके हैं, एम वी इंटू डी एम बाई डी टी. दिस यू हैव डन ऑलरेडी. तो अब आइए, दिस इज v बेटा, ये v क्या है? वेलोसिटी है. ठीक है. नाउ कमिंग टू डी एम बाई डी टी. व्हाट इज दिस dm? dm इज मास. dm इज मास. मास कैन बी रिटन एज इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी. आइए, density is equal to mass by volume. So mass is equal to, pay attention, density into volume, density into volume. ठीक है, अंडरस्टूड. नाउ बेटा अब ये डेंसिटी इंटू वॉल्यूम तो है. सपोज आई टेक नेक्स्ट स्टेप में dm स्मॉल मास के लिए डेंसिटी एज इट इज, कैन वी से दिस इज dv. For a small mass, small volume I am considering. For a small mass, small volume, just substitute कर लीजिए यहाँ पे velocity. dm की जगह पे क्या लिख सकते हैं बेटा? Rho into this is dv by dt. I hope it is clear. dm is mass, mass is volume into density. So what we are getting, देखिए बेटा, ये small v कितना छोटा हो सकता है उतना छोटा लिखिए इसको, so that you should not get confused. This is capital V, dv by dt. What is dv by dt? Just now we have seen dv by dt is area into velocity. तो यहाँ पे हम लिखेंगे, pay attention, this we are keeping. This is v rho, and this I will write it as av. So this is rho a v square. So this much is the force required to hold the pipe. चलिए कॉपी कर लीजिए फास्ट. Over, students. ओके बेटे, अब आइए, पे टेंशन.
थोड़ा सा मैं इसको और एलोबरेट कर रहा हूं, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, थोड़ा एडवांस लेवल पर जाएंगे ये क्वेश्चन को। सपोज द वाटर इज कमिंग, और यहाँ पे ना बेटे ये जो वाटर जो आ रहा है ना, द वाटर विच इज कमिंग, सपोज वन वॉल इज देयर, यहाँ पे एक वॉल है, वन वॉल, सेकेंड, दिस द सेकेंड वन, द सेकेंड वन, फोर्स ऑन द वॉल, ठीक है, बिकॉज ऑफ द स्ट्रीम ऑफ वाटर, ठीक है। सो द वाटर इज कमिंग एंड वी आर होल्डिंग द पाइप, इतना फोर्स लगा, इतना फोर्स क्यों लगा, इतना फोर्स क्यों लगा बेटा, व्हाट, व्हाई दिस मच इज फोर्स, बिकॉज द दिस मच, विद दिस मच फोर्स द वाटर इज कमिंग आउट, इतने फोर्स से वाटर बाहर निकल रहा है, दैट इज व्हाई दैट मच फोर्स इज रिक्वायर्ड टू होल्ड दिस पाइप। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? the water is coming out with some force, so that means that much force we require to hold the pipe, तो इतने फोर्स को होल्ड करने के भी लिए लग रहा है, इतना ही फोर्स है वाटर इट्स कमिंग आउट। तो कितना फोर्स रहेगा बेटा ऑन द वॉल, इस वॉल पे कितना फोर्स रहेगा, आप मेरे को बता सकते हैं? फोर्स ऑन द वॉल, ये वॉल है, द वाटर इज कमिंग एंड हीटिंग दिस, इस पर हीट कर रहा है, तो अब आप मेरे को बताइए हाउ मच फोर्स इज देयर ऑन द वॉल, जस्ट फास्ट। I'm not asking work done. I'm not asking work done by the force. Students are saying 0, 0, 0. Will you expect 0 बेटा? आप वॉल को हटा दीजिए, पाइप ले लीजिए, पाइप ले लेके आप क्या करो, यू आस्क योर क्या बोलना चाहिए, ब्रदर्स एंड सिस्टर्स टू हैव दैट वाटर फ्लो ऑन योर बॉडी, ये वॉल को हटा देके आप ठहर जाइए वहां पे, तो विल यू एक्सपेक्ट नो फोर्स बिकॉज ऑफ दैट वाटर, वाटर जाके हमारे पास जब हिट करेगा, तो विल यू एक्सपेक्ट नो फोर्स? ऐसा हो सकता है क्या? नॉट पॉसिबल, नहीं, तो दैट आई एम आस्किंग। It is not equal to 0, okay, but how much it is? चलिए अब हाउ मच में पूरा टाइम खत्म हो जाता है, यहाँ पे सुन लीजिए, जितने फोर्स से पानी नहीं बाहर निकल रहा ना बेटा, उतने ही फोर्स से वाटर को हिट करेगा, वॉल को हिट करेगा, और कितना फोर्स रहेगा, द सेम अमाउंट ऑफ फोर्स विल बी देयर, कॉपी कर लीजिए फास्ट। Same amount of force will be on the wall. This is second part. Now, अब आइए बेटा, अब आते हैं हम हमारे क्वेश्चन के तरफ, ठीक है, चलिए। After this, I am dictating the question, or otherwise send me the page number and the question number for this particular question, page number and question number beta. Page number 95, question number 6. All if you check beta, page number 95 or and question number 6. Page number 95, question number 6. '95 question number 6. I am reading the question. Page 95 from your module.
an intense beam of water of cross sectional area A strikes the wall at an angle theta with a normal to the wall and returns back elastically. देखिए returns back elastically का मतलब हुआ returns back with the same velocity. Elastically word use हो रहा है elastically, ठीक है. Elastically means what is happening, यहाँ पे जो stream है ना बेटा, whatever the stream of water, it is coming back with the same velocity. If the density of water is 0 and its velocity is v, the force exerted in the wall will be, actually it should be the force exerted on the wall होना चाहिए, force exerted on the wall. चलिए तो यहां पे देखिए बेटा, pay attention, one wall is there, one wall, and this is the horizontal, right? One stream of water, इस तरह से stream of water is coming with the velocity v that is mentioned in the question. I'm not taking anything new, ठीक है. But here the angle is given as theta beta. कितने एंगल से स्ट्राइक हो रहा है on the wall at an angle theta, and it is elastically मतलब क्या है, देखिए इस तरह से मूव हुआ with the same velocity and angle for this also is same. मतलब it has velocity, the stream is hitting the wall with the velocity v at an angle theta, it is bouncing with the velocity v at an angle theta. Elastically का मतलब हो गया यहाँ पे, ठीक है. चलिए we need to calculate how much force is exerted on the wall. wall पर कितना force exert हो रहा, that calculate, वो चीज calculate करना है. It's very simple बेटा, थोड़ा सा हमारे को ध्यान देना है. देखिए this is velocity vector, right? ये velocity vector को what I am doing, I am just wall के पीछे मैं imagine करो बोल रहा हूँ आपको. I am just asking you to imagine here, this is the velocity, this is the velocity vector, ठीक है. So this is an angle theta, तो ये भी क्या हो रहा बेटा, ये भी तो theta ही हुआ नहीं. This is also theta, this is theta, this is also theta. Now this v we can resolve into two components. Already I have shown you resolution of vector. ये v है बेटा at an angle theta, तो ये बनता है मेरे लिए v cos theta. ये v cos theta at an angle theta, v cos theta. और यहाँ पे ना बेटा ये जो एंगल बन, यहाँ पे जो बन रहा है ना, this is v sin theta, v sin theta. I hope it is clear. Now for this velocity, इस velocity को भी अगर हम resolve करते हैं, because this is the incident velocity, this is the bouncing velocity, so this is the velocity we can resolve into two components. This is v, so इधर अगर हम देखेंगे ना बेटा, तो ये बनता है हमारे लिए v cos theta. इसी को अगर मैं यहाँ पे resolve करता हूँ, so this will become v sin theta, v sin theta, v sin theta. You can see that there is no change in the momentum along the wall. ये v sin theta दोनों भी नीचे ही है, v sin theta दोनों नीचे हैं. What is the change in momentum along the wall? Zero. Why? Because v sin theta change in momentum मतलब final momentum minus initial momentum, या wall के ऊपर आप नहीं देखेंगे because it is becoming zero. दोनों same direction में है, same magnitude, same direction. Change in momentum यहाँ पे wall पे मैं लिख देता हूँ आपको, so that you will understand. Change in momentum along the wall is equal to zero. Change in momentum zero है मतलब momentum same है, momentum same है मतलब momentum is conserved along the wall लिख सकते हैं हम. ये भी क्वेश्चन पूछा गया था बेटा. When the stream of water is incident on a wall at an angle theta, the momentum is conserved along the wall. ठीक है, तो momentum is conserved along the wall. दोनों का मतलब एक ही है. Don't think that these are the two different points. Either you can say that the change in momentum along the wall zero. जीरो कब होता, the final will be equal to the initial final और initial दोनों बराबर है मतलब constant है, constant मतलब conserved है. So therefore momentum is conserved along the wall. That point I have written here. अब आइए बेटा हम कैलकुलेट करते हैं force on the wall. अब यहाँ पे देखिए two velocities are there, v cos theta perpendicular to the wall, but they are in the opposite direction. दोनों भी क्या है, opposite direction में है. तो अब इसको हमको कैलकुलेट करना है. So how to calculate that? Let us see. Force is equal to, you have seen this formula already, dp by dt बेटा. Force is equal to dp by dt पहले पढ़ चुके हैं हम, ठीक है. Now
This force can be written as V into, what is this beta? I will write, ठीक है, मैं एक स्टेप बढ़ाता हूं यहाँ पे. Can we say this is like this? dp is mv, momentum is mass into velocity. Mass बाहर ले लीजिए, you take this mass outside, we can take this as dv by dt. Yes, we can take, this is m as it is beta, m as it is. अच्छा, ये m बोले तो अब आप क्या करेंगे, this small m भी हो सकता है, large m भी हो सकता है, कितना भी m हो सकता है, तो m by dt, ठीक है. Now this is by dt, मैं यहां पे लिखता हूं by dt, और ये dv मतलब बेटा dv, what do you mean by this dv? Final velocity minus initial velocity. That is, I in short अगर मेरे को लिखना है तो I can write v minus u also. Change in velocity, dv मतलब change in velocity, that is v minus u. I hope it is clear. अब आइए बेटा, दे मास होना है, I need mass. Mass I have to express in terms of volume as well as density. तो मैं यहां पे क्या चेंज कर रहा हूं, अच्छे से देखिए. मास कैन बी रिटन एज डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, कैपिटल V. Mass I am changing as density into volume by dt as it is. Now what is the final velocity and initial velocity? इस पर आ जाइए बेटा. फाइनल वेलोसिटी देखिए, ये आ रहा along this, ये फाइनल है, ये इनिशियल था, that is why this is initial. ये फाइनल है, that is why this is final along the horizontal. So ये फाइनल है, और देखिए फाइनल टुवर्ड्स दिस साइड आ रहा है, तो मैं इसको ये पॉजिटिव मान के चलता हूं बेटा, ये साइड नेगेटिव मान के चलेंगे हम. तो फाइनल इज v cos थीटा. आई विल राइट v cos थीटा. नेक्स्ट नेक्स्ट, ये देखिए इनिशियल क्या है बेटा, ये साइड है टुवर्ड दिस साइड. सो व्हाट आई डू, आई टेक माइनस, माइनस v cos थीटा. सो माइनस ऑफ माइनस इट विल बिकम प्लस v cos थीटा. I hope it is clear. Why I am writing this minus as plus? Because this side is plus, this side is minus. तो ये क्या करेंगे हम, इसको यहाँ पे ही माइनस कर लिख देंगे हम. तो this is minus into this minus, that will become plus. तो अब आइए, this is rho. What is it dv by dt beta? What is dv by dt? Is it not av? Yes, write down av. This is av. dv by dt is av. Now v cos theta plus v cos theta, we can write 2v cos theta. 2v cos theta we can write. ठीक है. अब इसके बाद थोड़ा सा लास्ट स्टेप देखिए चलिए. 2 दिस इज रो, ये a बेटा, और यहाँ पे देखिए v into v, we are getting v square and this is cos theta. I hope it is clear. This you can match with your options. The one who sent this, reply दीजिए बेटे. ओके, वन डाउट इज देयर. देखिए बेटा, फाइनल वेलोसिटी v इज देयर, तो ये बन रहा है फाइनल, ये इनिशियल है, ये फाइनल है. दिस इज टुवर्ड्स पॉजिटिव एक्स एक्सिस, सो देयरफॉर आई एम टेकिंग प्लस.
ये नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ है बेटा, आई एम टेकिंग माइनस, ठीक है, माइनस v cos थीटा, दैट इज प्लस v cos थीटा. तो दिस इज व्हाट यू कैन से हियर इज फाइनल वेलोसिटी इज v cos थीटा minus initial velocity is there. So here one minus is there, and already one minus here also is there, no, because of the negative x-axis ke taraf se, negative direction ke taraf se. So this minus into that minus, it is plus, and v cos theta what I have written over there. I hope it is clear now. 611 beta clear hai? 611 611. Students, still 2 or 3 doubts are pending that I'll take care in the next class. यहाँ पे मैं स्टॉप कर रहा हूँ बेटा, इंशाल्लाह वी मीट इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू, जज़ाकल्लाह. डोंट थिंक दैट आई एम ओमिटिंग दैट डाउट्स, नहीं ओमिट नहीं कर रहा हूँ बेटा, ना तो डिलीट कर रहा हूँ. दैट विल बी टेकन केयर इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू.